Dumelang. Uyazi kanti qondi bafethu kwenzekala ntoni apha? Ngoba nalama video ndiyezama ukuwa-uploada qha. Hayi enqaba. Andazi ukuthi ndizokwenza ntoni ngoku. Qela unqedo bafethu. Ndizoqinga lapha enzantsi phantsam. Bhale komente lapha. Komentani. Please bafethu ngoku. Ndiseswazini qha. Iyandiqika lento. Ndifuna ukuhambisa ama-message azonceda abantu abaninzi apha. Abantu badinga ulwazi, badinga knowledge. Bafethu. Mara amanye ahambile avayile amanye amakomenti. Ngicela ukuthi nithathe nazi izinamba nazi. +2 68 767 40 278. Ndizoyiphinda qha. Andiyiphinde. Mamela M14. Mamela. +2 68 767 40 278. Ndiseswazini. Ya ndiseswazini. Ndisebenza khona. Ndiyethemba ukuthi ndizosizakala. Ndiyabonga qha. Danki bafethu.